Assalamualaikum, hai semua. Akhir-akhir ini lagi musim banget yang namanya batuk pilek, terutama sekali anak-anak. Belum lagi di tengah pemberitaan obat-obatan sirop berbahaya yang membuat kita sebagai orang tua semakin khawatir. Di video kali ini saya akan berbagi resep ramuan herbal alami yang aman untuk anak sebagai penurun demam dan pereda batuk pilek dengan rasa yang enak, tidak pahit, dan bahannya murah serta mudah untuk didapatkan. Cukup pakai bahan yang ada di dapur aja. Resep ini saya dapatkan referensinya dari PD Poji. Teman-teman bisa langsung lihat Instagramnya. Video ini saya buat untuk 2 kali di resep yang ada di Instagram tersebut ya teman-teman. Ini saya pakai 3 butir bawang merah karena bawangnya kecil-kecil, juga 3 butir bawang putih. Kalau misalnya bawangnya agak besar, pakai 2 saja ya teman-teman. Kemudian saya juga pakai jahe. Ini hanya dipakai 20 gram saja atau sekitar 2 jempol dan 1 buah jeruk nipis. Kemudian ada 60 ml madu. Untuk bawangnya ini saya kupas teman-teman. Saya kupas dulu bawang merahnya. Untuk madunya teman-teman usahakan menggunakan madu murni ya. Tapi karena saya nggak punya, jadi saya gunakan madu kemasan. Ini semua bahan-bahannya saya kupas. Kemudian untuk jahenya ini saya pakai hanya sekitar 20 gram atau sebesar 2 jempol teman-teman. Ini saya kupas semua kulitnya. Dan kemudian bahan-bahan ini saya cuci bersih. Ini setelah semuanya dicuci bersih. Selanjutnya untuk bawang putihnya saya geprek terlebih dahulu. Kemudian ini dicincang halus. Kalau misalnya menggunakan bawang yang agak besar, cukup 2 saja ya teman-teman. Karena kalau di resep yang saya lihat di Instagram PD Poji, ia hanya menggunakan satu resep itu 1 butir bawang putih. Jadi ini saya kalikan 2 karena untuk 2 anak. Jadi saya menggunakan 2 kali di resep yang di-share di Instagram. Kemudian bawang merahnya juga sama, ini saya cincang halus. Selanjutnya untuk jahenya juga dicincang halus. Setelah semuanya selesai dicincang halus, siapkan wadah atau bisa juga menggunakan botol yang bersih dan kering. Kemudian ini bawang, jahe yang sudah dicincang masukkan ke dalam wadah. Dan selanjutnya kita tuangkan madunya 60 ml atau sekitar 4 sendok makan. Ini saya semuakan ya teman-teman. Dan selanjutnya disisihkan terlebih dahulu untuk jeruk nipisnya. Ini dibelah terlebih dahulu seperti ini. Kemudian jeruk nipisnya diperas, disaring seperti ini teman-teman, supaya bijinya nggak ikut. Tapi walaupun ikut juga tidak masalah. Supaya tidak banyak sampahnya, saya saring terlebih dahulu. Kalau untuk 1 anak cukup dibagi 2 dari resep ini ya.
Nah, ini sudah selesai, selanjutnya ini ditutup. Kemudian digoyang-goyangkan seperti ini dan lalu ini didiamkan di suhu ruang saja sekitar 8 jam kurang lebih. Nanti hasilnya akan encer ya teman-teman untuk sirupnya. Ini sudah 8 jam saya diamkan di suhu ruang dan hasilnya jadi seperti ini. Selanjutnya siapkan botol yang bersih dan kering. Kemudian ini disaring. Nah, ini juga akan saya saring semuanya. Nah, ini semuanya sudah aku saring, kemudian aku tutup rapat botolnya. Ini bisa disimpan di dalam kulkas, di chiller, bertahan kurang lebih 4 hari. Bisa diberikan kepada anak sebelum atau sesudah makan. Takarannya adalah 1 kali memberikan 5 mili ya teman-teman. Selamat mencoba, insya Allah mudah-mudahan kita selalu diberikan kesehatan dengan izin Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.